Мәдени байланыс жаңа сапалы даму деңгейіне шықпақ. Бүгін Астанада Еуразиялық экономикалық қоғамдастығы интеграциялық комитет жанындағы мәдени кеңестің 7-ші отырысы өтті. Оған осы қоғамдастыққа мүше 5 елдің Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Беларусь, Ресей елдерінің мәдениет министрлігінің өкілдері қатысты. Жиында тараптар өткен басқосулардың нәтижесін талқылады. Бір жылда бірнеше шара ұйымдастырылған. Дәстүр жалғаса түседі. Бүгінгі отырыстың нәтижесі бойынша тараптар 2014 жылы Бішкекте мәдениет фестивалін өткізу туралы келісімге келді. Совещание Совета по культуре стран Евразес. Еуразиялық экономикалық қоғамдастыққа мүше елдердің экономикалық саяси ғана емес, мәдени байланысы да артып келеді. Бұл жиынның маңызы зор. Осы басқосулардың нәтижесінде осы мемлекеттерде әр елдің мәдени күндері өтті. Яғни кеңесте қаралған мәселелердің барлығы да өз нәтижесін беріп келеді.